atu hakat mai oin. No adjuntu hein uitoan lai, depois ami konvida mak mai. Hamnasa uitoan, se lae hamnasa uitoan. Tuirmai, ho respeitu, ami konvida Exelénsia Adjunta Xefe Casa Sivíl. Ya. Exelénsia Adjunta, deskulpa, ami konvida fila fali ita-boot sira. Em termos de dokumentu ba entrega ba malu, jornalista mak presiza. Baik, ita basa liman dari datang. Enfin, arbitrajen. Ho respeitu, ami konvida Vamos ter uma entrega. Sekretáriu Ezekutivu. No excuse. Atensaun, um, dois, três. Tuirmai, tuirmai, ho respeitu, ami konvida DC, foto, sesaun foto. Com licença, deskulpa, sira, ita-boot sira, ha'u kolega sira, ida sudah ha'u. Se lae, ita haree sá, fó até. Ida, rua, tolu. Ho respeitu, xefia sira. Inspetór Jerál, inspetór. Rua. Tolu. Xefia sira bá hotu. Ho respeitu, ami konvida kargu xefia sira, asesór sira, atu bele join foto session. Halo-me'e iha dala rua, deskulpa, iha ne'e mai tan hanesan forsa liután de'it. Ida, rua, rua ba balu, tolu. Loos ona ba kolega média sira, ba kolega funsionáriu sira karik iha vontade para enjoy, ita bele enjoy ita. Mai, mai, Teresa. Gabinete anteriór nian, gabinete foun, ita tama de'it foto sesaun. Asesór. Ida. Lae. Dala ida tan, ami presiza ita-boot sira-nia hamnasa, maka bele halo furak ami ne'ebé mak hamriik iha oin. Dala ida tan, ida, rua, rua balu, tolu. Parabéns dala ida tan ba Exelénsia Xefe Casa Sivíl. Parabéns ba Adjunta Xefe Casa Sivíl, no Exelénsia Vise-Ministra, Ana ita-boot sira-nian, simu hotu ona. Dala ida tan, parabéns ba ita-boot sira, i bom trabalho. Ami entrevista. Ho respeitu, ami konvida kedas Exelénsia Xefe Casa Sivíl, Doutora Emerita, inklui Exelénsia Adjunta Xefe Casa Sivíl, ba lai presiza atu halo entrevista ba ita-boot sira. Mak ne'e de'it, obrigadu barak ba ita hotu nia kolaborasaun. Oh, live lah. I'm live ini. I'm live. Itu lo ha'u foto sa. Justru Benjamin mak tahan ami. Ha'u kok yang break ini mau sai ba ne'e. Ketak apa ya? Benjamin liu mai tutan. Benjamin sai. Bikin taman ini. Sin, Xefe Casa Sivíl Distritu, halo handover ba loja. Em primeiro lugar, agradese ba Maromak tanba hamutuk iha ne'e. Ohin ne'e handover husi vise, tinan ida liubá. Handover fali ba ha'u ne'ebé foin nomeada hanesan xefe da Casa Sivíl. Ne'e parte ida husi responsabilizasaun knaar ida-idak nian. I ao mesmo tempo, ha'u mós ohin handover ba adjunta nomeada, ne'e mós parte ida husi responsabilizasaun knaar ida-idak nian ba malu ke renova ho propi. Ida-ne'e primeira vez ami koko halo ida-ne'e para ita bele mantein ritmu sira hanesan ne'e iha prezidénsia ba oin. Sin, Sekretáriu Sivíl, iha planu programa foun ruma ka kontinua de'it planu programa de'it anteriór? No entantu, ita nafatin, tanba ita bá nafatin ho vizaun Prezidente da Repúblika nian, programa sira ne'ebé ke tradús vizaun Prezidente da Repúblika nian, ita kontinua, ita la iha halo buat foun ida, a não ser iha instrusaun ruma husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, bazeia ba dezenvolvimentu nasaun nian, ita konforme iha instrusaun do Prezidente. Sin, Xefe Kaza Sivíl sesante, mensajen ba Xefe Kaza Sivíl, por favór. Obrigada ba ita-boot sira hotu. Antes atu tama ba mensajen, hakarak dehan de'it prátika ida agora halo ne'e, ne'e prátika di'ak ida ba instituisaun públika ka privada sira. Atu hatudu katak maski mudansa ema ou troka ema, maibé tenke asegura funsionamentu husi instituisaun rasik. Ne'ebé ita tenke halo handover. Agora, Xefe Kaza Sivíl no adjunta ne'e sira na'in-rua la'ós ema foun ida. Durante ne'e sira mós servisu hamutuk hela ho ha'u, servisu fó apoiu ba iha prezidente. Iha durante mandatu ha'u-nian, tinan 2 fulan 7, iha servisu barak ne'ebé ke halo tiha ona. Ita bele dehan ne'ebé hanesan legadu ida ne'ebé ke ekipa ne'e husik hela ba iha prezidénsia, se ita-boot sira akompaña, ASEAN Hall, Salaun Xina, Salaun Papa Francisco, ho jardín sira-ne'e, ne'e ita temi dehan hardware, buat ne'ebé ke liga ho infraestrutura, maibé iha buat barak ne'ebé mós liga ho sistema, prosedimentus ne'ebé ke ita kria ona durante tinan hira nia laran. Hanesan jestaun finansas, jestaun patrimóniu, jestaun rekursus umanus, ne'e ita halo ona atu reforsa prezidénsia, tanba prezidente rasik hakarak prezidénsia ne'e sai ezemplár ba instituisaun sira seluk. Tanba ne'e mak ha'u-nia mensajen ba estrutura foun, ba Xefe Kaza Sivíl ho adjunta, i dezimos ne'e, iha programa lubuk ida, iha tinan ida nia laran ke tenke halo, tenke halo tuir, i liuliu tenke haree mós ba planu orsamentu iha laran, para atu asegura nia ezekusaun ne'e ita bele atinje persentajen hanesan tinan rua uluk. Iha 2024, ita-nia persentajen 96%, em termos de execução orçamento. Iha 2025, 98%. I tenke asegura nafatin para prezidénsia nia ezekusaun ne'e tuir PAA ne'ebé iha ona. I boas prátikas sira durante ne'ebé halo, kontinua nafatin, ou bele mellora di'ak liután. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ba sira na'in-rua. I maski ha'u muda ona ba MNEK, maibé ha'u prontu nafatin atu fó apoiu ba sira, se sira presiza, ha'u prontu atu fó apoiu ba sira para atu asegura prezidente nia mandatu ne'ebé hela de'it tinan ida fulan rua ne'e, ne'e bele konklui ho di'ak. Sin, oras ne'e mós governu luta maka'as ba igualdade de jéneru, maibé parte sin, feto nia envolvimentu sei menus, maibé ita haree iha Prezidente Repúblika, Prezidente promove feto maka'as tebes iha Palásiu. Mensajen nu'udar feto potensiál na'in-tolu ba ita-nia feto maluk sira ne'e sira. Korajen sira atu bele luta nafatin hasoru barreira ne'ebé sei. Ha'u hanoin ita hotu hatene katak prezidente ema ida ne'ebé ke promove tebes direitu feto nian. Tanba ne'e mak ita-boot sira haree estrutura uluk mós feto na'in-tolu. Agora mós feto na'in-tolu nafatin. Ha'u mak sai na'in-rua ho ida tan iha sorin. Ne'ebé agradese tebes ba prezidente, ne'ebé ke promove maka'as tebetebes, liuliu feto iha vida polítika, iha administrasaun, no mós iha área sira seluk ne'e. I ida-ne'e prátika di'ak tebes, kompara ho fatin seluk ita administrasaun, no mós área sira seluk ne'e ita haree sei menus. Ne'ebé prezidente halo ona buat di'ak ida hodi promove feto, atu nune'e feto mós bele kontribui iha desizaun, halo desizaun, la'ós partisipa halo servisu, maibé liuliu iha nivel atu halo desizaun ba iha instituisaun rasik. Adjunta. Em primeiro lugar, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia agradesimentu ba prezidente, kona-ba di'ak. Ita hotu hatene katak Prezidente José Ramos Horta ema ida ke servisu ida la hatene oras, servisu ida on time, labele halimar. Ne'ebé ha'u fiar katak ha'u sei lidera husi Prezidente dala rua no mós ho keta. I ita esperansa katak hela tan mandatu tinan ida ho balu ne'e sei remata ho di'ak. No mós ha'u-nia agradesimentu ba mana sesante, xefe Casa, Vise-Ministra Ne'e nian, ba mana nia obra durante ida-ne'e, ita atu akompaña katak buat la'o di'ak tebes, ita koko para atu kontinua obra refere, no mós buat ne'ebé mak ladún di'ak, ita tenta para atu hadi'a hamutuk, ho estrutura prezidénsia ne'ebé mak forte ho di'ak tebes. Mensajen refere. Obrigadu, obrigadu. Obrigadu, Bem, hakarak ho laran agradese ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika nia konfiansa mai ha'u dala ida tan, konfia ha'u nu'udar adjunta xefe da Casa Civil, i agora nomeia tan ba xefe da Casa Civil, ne'e responsabilidade boot, ami tenke asume katak gabinete ida-ne'e ami jere atu apoiu no hamenus todan Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Ami tenke komprometida ba Prezidente da Repúblika, katak ami tenke hodi rezultadu ba Prezidente da Repúblika. Ami hanoin katak servisu hamutuk nafatin hanesan ekipa, ho adjunta, ho DG, maske xefe sesante husik ona buat barak. Agradese ba ida-ne'e, ami kontinua buat ne'ebé ke husik hela mai ami. Mós ami hanoin katak sei iha tan buat balu ne'ebé ke ami bele halo liu, tuir ami-nia kapasidade, ami sei kontinua, ami sei prova katak ekipa sei sólidu nafatin nu'udar feto, katak ami prova. La'ós atu sai kompetisaun ba mane sira,